Greater Tipraland swnamnai. Greater Tipraland swnamnai. No Greater Tipraland, no rest. No Greater Tipraland, no rest. No Greater Tipraland, no rest. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. O Tipra Motha biste mate masa joto dole dole phebai di. O Tipra Motha joto dole dole phebai di. O joto thansa wngbai di. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Flag oro kwrwngsa khai paidi. Mothani uddog tini ta sanani muchuk. Puilano hambai nini channel no. Tini wngkha 5 February 2024. Tini bai bisi tham. Hai khe ba 3 years complete wngkha. Bubagrani twi dungma bai Tipra Motha Party kaisa regional anchalik party, Tripura ni ekta largest anchalik dol hisabe chwng sai mano. 2021 son, 2021 ni 5 February o Rajbari o i Tipra Motha poila party songchamani, oro joto regional party no twiwi, joto regional anchalik dol no twiwi tini INPT, tini TPF, NCT, emonki Bubagra bo Congress o tongmani, Bubagra bo Congress o tongmani, haiphano bo Congress o tongwi bo, National Party o tongwi bo, chini kok, chini khorang no tisamani bo, obo bo gose lamanliya. Hai hwnwi Tipra Motha Party songchakha Rajbari o, tini bai khai 3 years complete wngkha, obono palaimani sal tini. I Monu hati o chwng tabok him botok rally khai tongo. Oboni pore chwng town chini hall soba tongo. O hall soba o chini masa musumni hodom dodom khai chwng tabok palai tongo i program. Hambai. Norok logi rikhe se. Ang koinai chini YBA ni sikla rokno, ukologo bachajak je chini nawai rokno, bwskango chair khali tongo, phano tubunani bagwi. Ang koinai chini YBA ni sikla rok, please, norok achuk tongyawi, chini je narwai sokpaijak rokno joto bwskang fill up khainani bagwi. Chini holo borok kubruk kubruk, chini narwai rok kubruk kubruk.